no amore no perché stai piangendo? che c'è amore? che c'è? vuoi la mamma? e non c'è la mamma rilassati non c'è mamma non c'è non c'è purtroppo non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è amore non c'è sono io devo farti da balia non c'è amore non c'è non c'è la pappina qua c'è non c'è non c'è qui amore qua dove vuoi andare? vuoi fare la capriola? gli occhietti chiusi avete gli occhietti chiusi qua amore qua qua rassegnati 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 non c'è mamma non c'è è inutile hai preso forza che hai mangiato e dici ora la cerco non c'è amore non c'è mi dispiace non te l'ho cacciata io amore non te l'ho cacciata io qua amore qua rassegnati rassegnati amore rassegnati mi dispiace una mammina una mammina eh lo so lo so lo so non c'è il mammino non c'è non c'è vabbè pancino te lo sei riempito Mettiamo uno No, non fare così Ecco l'amore Ecco, ecco Piccolino, piccolino Piccolino, piccolino Così, così Così, amore, qua La spagna di amore Eccolo No, no Vabbè, un pochino è mangiato prima, dai